İstanbul'un Beykoz ilçesinde yine orman yangını çıktı. Dumanları fark eden vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Orman ekipleri orada. Biz buradan, onlar oradan söndürüyor. Alevlere hem havadan hem de karadan müdahale ediliyor. Rüzgarın da etkisiyle hızla büyüyen yangın yerleşim alanlarını da tehdit ediyor. Senin suyun var mı yok? Yanında su yok. Oraya su yapın oraya. Ekipler alevlerin evlere ulaşmaması için yoğun çaba harcıyor. Yangına neyin sebep olduğu henüz belirlenemedi.